Horas madihita sa luhutna. Di hamu kadamang dohot dainang, manang di dia hamu maringanan, tangiang nami toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotion ni Tuhata Jesus Kristus. Adorak sota paradi hata ni Tuhata, jumulu mahita martangiang. Dami ni debata na sumurung sian sa luhut na roha. Ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Jesus Tuhatai. Amen. Hata ni Tuhata nagabijamita di Minggu pa 20 Hodong Trinitatis 30 Oktober 2022. Imahata ni Tuhata na tarsurat di Jesaya bidusada mamukasian ayat 10 rodi ayat 20 dohot topik minggu guruhon na denggan pasohot najat. Belajar berbuat baik, berhenti berbuat jahat. Ujaha madihita, songono madidok hata ni Tuhata. Marburi mahamu, urasi hamu dirimuna, paholak kamuma, hinaroa ni pabahena muna sian julu ni mataku, pasohot tamuma majahati. Guruhon hamuma mabahen na dinggan, lului hamuma uhum, pitori hamu nani rupa, patikos hamuma uhum tunasopot somarama, odingi hamu aka nama balu. Dungi sayroma hamu, asa merdebu-debu hita ninna Jehovah. Tung sura raradu samuna songon abit bunga dap-dap, botardo bahenoku songon itak, nang pe rara songon abit hasubba, gabi songon hapas do muse. Molo ringgas samu tumangihon dohot mangihuton, say pangano muna do hinadinggan ni gugu ni tanoi. Alay molo majua hamu jala mangalo, say na panganon ni pudang do hamu sugut, ay pamangan ni Jehovah do palubahon. Ima hata ni Tuhata. Di hamu kadongan sa hapor siaon, macadinggad do jahaw ta aka ayat na majuluan ni turpukon, asabui umura ta atusi turpukih. Alana daktar sirak kita akapadohan na di turpukon, sian akahatorangan na di ayat sebelumna. Hamu akamang dohot tamuinang sian akahatorangan na jupak kita di patarida hodo natung macay tarimas, manang muruk si tutu de bata maradopo bangsoy. Molo di hata batak, pola do dipake hata hian rupani, murukian. Molo hata Jakarta, marah banget na rupani. Muruk ni Jehovah tarida dui siana kapadohat doho takatudusan na dipatrudus sotu bangsoy. Isarana molo tajahan no di ayat 4, didok do disi pinoparnya kaparjahat. Anak jea, ima didok tu bangsoy. Di ayat tului dipertudus do bangsoy tu jonggi dohot haludi. Didok tu maddaat jonggi dinapuna ibana daripada Israel maradupod debatana. Ubotuan haludi di panggagatan pinaradi ni tuan na sian Israel na sotumad da debata mual ni pasu-pasu. Dang marroha bangsok kunin na rupani ninna Jehovah. Dungi dipertudus do pangalahon ni bangsoy tu halak na marsahit. Sian palak nipat saha rodi ulu dang adong nahisar di ibana. Hola bugang do jala pangalilitan. Jala marsalaon na bura. Dang manang diputari, jala dang dililiti. Jala dang dipalabok marhiti-hiti miyak. Ima molo tajahan no di ayat ono. Akamang dohot tamuinang memak songonido molo murukia nate. Naso di boto hiam marhata Indonesia. Gabiolo do lancar marhata Indonesia. Jala na jumukjut, molo pola nunga pake hian muruk nai. Olo do mangalupati sian pamangani na sian kebun binatangi. Nian dangapala na manarupa hojol matu debatahi ta molo muruk. Alay sian akapadohan na diturpukon dohot aka ayat sebelumna. Tarida do tung na muruk si tutudo Jehovah tuhala Israel. Ala ni pangalahona. Di ayat 10 pola do didok na sida songon Sodom dohot Gomora, manusia Sodom dan manusia Gomora.
Songon nataboto akamang doho tamuinang, akahajahatod do na masa di huta Sodom, doho Gomora, asapola di ripaso de bata, Jahuba hutai. Buden no tajaha di sada Musa sapulalu, ayat 20 tolu tu 30 Yesui di sada Musa sapulusia ate, ayat 24 1 20 sia. Sian akatudu sanon, nasoha api na behajahaton ni hala Israel di julu ni debata. Diri puruhan ibang soido na bui sugukon, debata na bui sugukon, debata Jahubai, marhiti akapilian na pinasa na sida. Jala diri puruhan na sida marhiti akapilian situtungon na pinahasahat na sidai, siya nakabiru-biru tunggal doho di tabo-tabo ni lubu, akan na pinamokmok doho na dohot dihina dia ni pilihan na pinasahat na siday gabi mula rohani Jehovah. Tang dihalomo Tuhan Jehovah, mudar niya kalubu dohot biru-biru, dohot habing tunggal. Iman nomolo tajaha dia isa pudusan. Dahola pilihan ni hala Israel, dakolan masuna dakola pilihan ni hala Israeli na dihagigihod de bata. Alay doho do nangaka perayaan-perayaan na sida. Suak songoni nang akaparsobaun na pe, tang dihalomohot Tuhan. Lapatan na, dang ritual ke agama adohot aka seremonial parugamo oni, na hinalomohon ni Jehovah, atik pe macay arkadwe. Na dihalomohon ni Jehovah ima, marhataridaan yan, ritual dohot seremonial ni parugamo oni, tu pangalaho do pabahenan dingulu si ganupari. Molosongon hata niya day, jangan lain di bibir, lain di hati. Asing di pamangan, asing do di rohana. Hamak kadongan, di ayat saplonomi macay takas di dok ditrupuk taon, marburi maham, urasi hamu dirimuna, paholak kamu mahinaroan ni pabahenam muna, sian julu ni mataku, pasohot tamu ma majahati, ima di dok rupan. Ini perintah. Tutu mulo didok marburi dohok manguras, berarti adong nakotor ate. Nakotor na loho di pamatang nang dirohan ape. Siapa dohanon na dihalomohon ni Jehovah, ima adong niyan usaha ni bangsoy, laho payasod dirina, siya nakana mga rotahi roha ng pikiran na, ido na umarga. Jadi marburi mahamu, manguras mahamuin na. Berarti adong narotak. Adong nakotor, naloho di pamatang nai, naloho di rohanai, naloho di pikiran nai. Itu jauh lebih penting dari mempersembahkan persembahan. Dungi didok mamuse di ayat 10 pitui, marguru mabahen na dinggan, mangalului uhum, mamitorina ni rupa, patikos uhum tu nasopot somarama dohot mangodingi akana mabalu. Omma na umarga. Unang dututu, anggo haringgason na marminggui, haringgason na martangyangi, tak pula niragu hobe. Alay pertanyaan na, buah, adong duha taridaan ni, dia kapabahenan na, dia kaulaw na dinggan, ido na gabi, kritik ni si Jesayan waing diso. Hama kadongan, siyan ay asapulu pitui, ba ikodohonot talo dang dibuat tubu ulaw na dinggan ate. Alay na di pa somal-somal do mangulahon na dinggan. Asa gabi buhi iba na mangulahon na dinggan. Dang adong jol ma di portibyon hola tubu pitor di boto mambahen na dinggan. Na diajari do sasahalaki mamuka siyan na mekmet sahatu na magudang mangulahon na dinggan. Asa gabi buhi iba na mangulahon si songoni. Asa siguro honot to do mambahen na dinggan. Songon na nidok na di bagasan turpukon. Marguru, guruhon na dinggan nila. Hamo kadongan, atik pe naung tarimas debata binahin ni dusa ni bangsoy, alay mula do rohana. Moloradi bangsoy paubaho rohana. Jalaman na di ko nakahajahaton na. Didok, tung sura raradu sa muna songon abit bunga dapdap, botardo bahinok kusongon ita. Nang perarasongon abit hasubba, gabi songon hapas do muse. Ima nuaeng asini rohani Jehovah. Lapatan na, dang marujung dihamuruho ni Jehovah.
Alai di patuduho jahuba do holongna, ima marhite narade bangsoi pau berohana. Hamu bauni terida may musesian haringgason, tumangihon, dohot mangihuton, hatani jahuba. Holong ni jahuba di patuduho marhite hasil mananggugo ni tano na niula nabe. Alay molo majua jala mangalo na sida, say na panganon ni podang do na sida. Ima didok di bagasan turputay. Hamak kadongan, guruhon na dinggan, pasohok na jat, ima didok topi ni mingkuta. Songon na didok digijangin akin, ang kona binoto, tidak ada manusia yang terlahir baik. Yang adong colma wala tubuh mamitor burju. Ido kan? Adong colma wala tubuh mamitor burju? Yang adongi. Suak songonido colma na jahat. Tidak ada manusia yang terlahir jahat. Wala tubuh manang sorang mamitor jahat. Yang adongi kan? Mungkin lebih tepat songo teori tabula rasa ido. Anak yang lahir itu sama seperti kertas putih yang tanpa noda. Jadi molo gabe marcoret-coret pe harotasi, bena dicoreti do musiat he. Suak songoni do colmai, yas do ibana songon harotasi di tiki tubuh. Alai seiring dengan pertumbuhan doho pertambahan ni colmai dak danahi, mulai ma ibana dipengaruhi manang mulai ma terkontaminasi. Pengaruhi adong do isian lingkungan sekitar, adong do isian lingkungan keluarga, adong do isian lingkungan gereja, adong do isian lingkungan sekolah dot sianak pengaruh na asing. Jadi baik atau jahat seseorang itu karena faktor pengaruh dari sekitar. Jadi dang adong na terlahir baik, jala dang adong na terlahir jahat. Hama kadongan guruhon manadinggan pasohot na jahat. Tutu dohonot tama dang murah patu panadinggan. Dang dibuat tubuh ulaw nadinggan ni. Alai na di pasomal-somal do mangulahon nadinggan. Na diguruhod do diguruho siyan si ete-ete hon na dope. Dus do songo pidong rupani na diajari idung nai do ibana habang asabuy habang ate. Tapi tordau habang dibain. Perjulu mangalupa-lupa juato. Dungi buy habang 5 meter, saha manon habang siyan hau tu hau. Kurang lebih songonido hitaw. Mabahin na din gani, ikos siyan akahal-hal na met ma. Atong, dungi pian non, buy ma, tu ulaon na balga. Jadi yang gusto yado iba na mabahin na dinggan, dalam skala kecil, buhamay patupahon ulaon na balga. Ay naung so maludak danaki, mangurupi dongan na, katakanlah di sekolah, isarani naolo papija po pulpen na manggotil otik siyan panganon na adong di ibanay dilehot tudongan na suadong panganon na alay molo sohyado ibana patu pasisongoni ditiki met buhame tutuhaduan dung magudang ati. Jadi ni narohaku mambahin na ding ganon tang na tiba-tiba iro tak tiba-tiba muncul jolma na dinggan jolma na burju tak tiba-tiba muncul jolma na jahat. Alay ala no somal do ibana. Patu pasisongoni sian si hadak danahon na dope. Nian tak persuadaun saya dong dudung mamora ibana. Soy na mahuli na. O tilomonis rupani. Gabi lupa diri ibana. Anggonat tong kasus na mayate. Tak sudi songoni. Memang saya dong do sada-sada na songoni. Nang tu ulaw na jahat pe kuhilala na di biasahod asomal rupa ni marjahas yan na metope. Isarana, nga uloy ba na mabuat pulpen ni dongan na ditikisikola. Jadi molo di pasobu ito rus, olo doan non, dung magudang iba na gabi diyang gapi, tang ulaw na sala. Jadi ikos yan sejak dini do, di pasohot aka ulaw na jahati. Asa unang somalan non, dung magudang. Ama kadongan saha porsyaon, molo dido guruhon na dingkan belajar berbuat baik. Tutu, adong mapangguruata, adong managabiti ruata, adong marol model di hita. Atong isi do guruta, isi mamangajari hita patupa na dingkan ni. Ama kadongan, natoras pe buy do gabi guru tu akka geleng na. Akka na tua-tua pe buy do guru tu akka suduk na poso. Asa dido upama ni halak bataki,
na poso pangalapan gugu, na tua-tua pangalapan puda. Unang pangalapan puda nga te. Gudang nabuhay gabi guruta tu ulaw na dingkani. Alay na pasti tuhanido ang gopang guruata. Iba na du guru bulod dihita tu ulaw na dingkani. Alani marguru tu tuhani mahita patupahon na dingkan. Amen. Martangiang mahita. Muliate madiho Tuhan dihatam na kubigi hami. Pasu-pasu may jala pauraton tu bagasan rohanami bi. Asa di parbihok katami parbuhi na dingkan. Di bagasan Jesus Kristus martangiak kami tuho. Amen.